eftirlitsmaður HSI er Kristján Halldórsson. Já, gott fólk, og það er eitthvað Óska henni Steinunni Erlu Davíðsdóttur. Það eru ástarkveðjur á gólfinu. Hún 19 ára í dag, gefum henni gott kapp. En það einmitt Friggi línumaður sem var kæristinn hennar. Nú, þá gleymd ég að kynna einn mann sem hann reyndir ekki hóp núna, en hann í stúkunni. Hann tók norrænu til færi einhvern daginn. Það var nú með 20 og með minnir. Og heitir Hörður Fannar Sigfússon, vil ég að klappa fyrir honum. Halló. Til að tekja heiðlega leikvarkart öllum þáttakundur leiksins, leikmönnum, dómurum og starfsmönnum og handbóttiðferðin í huga. Ég vil býða ykkur áhaldi góðir að steyða ekki liðinni hálftvísu huga. Já, góðu kvöldið, Halldór Kristinn Harðarsson heiti ég og með mér Ásgeir Jónsson. Og þetta er náttúrulega, já, auðvitað og við ætlum að lýsa fyrir ykkur leik, Akureyri og HK í kvöld. Tæknin eru aðeins að stríða okkur. En þetta var klárt eftir smá. En leikurinn hafa nefna Prófum bara að hendina með að sjá okkur. Ákveðan kemur með boltan. Liðinni stillt upp þannig. Leó Snær í horninu, Atli Karl Bachmann í hægri skyttunni. Ólafur Víðir er á miðjunni. Garðar Svansson með vinstra miðjunni skyttunni og Bjarki Már Elíksson niður í horni. Og Tryggvi Þór Tryggvason, hann inn á línu. Það við stillir hérna upp. Tryggvi yfir alla. Allum við færslu Tryggvi inn. Nei. Hendur er komin upp. Bjarki Már fyrir inn og Jóhann Kúkupott ver. Hversilega vel varði. Akkurrugga keyr upp. Gummi sækir að. Nei, þau róta niður. Í hægri hornið þar Bjarni Fritsson, hægri skyttu Geir Guðmundsson, miðinni leikstjórnandi Guðmundur Hólmar, vinstra megin í skyttunni Bergur Þór Gíslason, niður í horni Heiðar Þór Aðalsteinsson, inn á línunni Friðrik Sváðarsson, það í markinu Jón Kúkubat. Guðmundur stillir hérna upp, Beggi dregur þessu út, nei, þeir missa boltan, Hákangur keyrir upp, Garðar Svansson. Vel brotið á Bjarna. Breytan á Vilhelm Gauta sem skiptir út á í vörn. Nei, í sóknina. Já, já, það var bara að tráma með hérna. Það kemur Atli Karl. Ásgeir Jónsson, það er ekkert að láta heyri í sér undan strax. Það var að spara hann, læknir eitthvað að stríða fyrr. Missunni sendi ekki Ólafi fyrir hóndi. Jóhann með fasta bolta fram. Bjarni grípur og skorar. Fyrsta mark kvöldsins, Bjarni Fritsson. Og takk fyrir þetta á sjálfur. Ákvað og stillir upp. Ólafi Víðir stillir upp ykkur kerfi. Tryggvi kemur út og Garðar sækir að reynir að opna fyrir alla. Nei, Leó reynir að fara í gegn. Dómara kvöldsins eru Jón Karl Björnsson og Þorleifur Árni Björnsson. Eftirlitsmaður er Kristján Halldórsson, góðvinur okkar. Ólafur Víðir reynir að missa með línusendingu. Tryggvi nær henni ekki. Akureyri ber boltan inn að hægt upp. Reitur Hauksson kemur út á þessu og inn og kemur Friggi Friðriks Ársson.
Geir kemur inn á miðuna. Nei stillu við kerfi. Góð að sjá Geir inn á miðunni. Guðmundur dregur sig út. Nei, Geir fyrir skot. Geigar. Velvari Arnóri. Ólafur Víðir. Atli. Ólafur. Hérna Garðar. Bergvin Þór Gíslason Brotið hérna á honum Hann er ennþá okkur smávegis Smávegis við sem er tæknina Testundum út En Akurinn stillur upp Guðmundur fyrir skot, skýtur yfir Nei, Arnó finnur engan Og Bjarki Már skýtur en Jóhann Kukubat ver Bolti fyrir fast fram og já Bjarni Fritsson skora, stannur 2-0 Bjarni Fritsson kom í bæmörkin Jóhann kom með 2 bolta varða Svona að Brannar komið í gang að sjá hendur Fleiri hendur að sjá Háká Stillir upp Garðar sækir aður broti á honum Akurinn mætir Dóttir framanlega Reitnir hann fyrir framan Bergvinn stíður aðeins út í skiptuna Garðar nær ekki boltanum Reyn línusendingu Inn á tryggva Broti á honum Atli fer upp í skot og skorar Velgerti Atli Karl Bakman Akureyri keyrir upp Stannur 2-1 Ná skipta henni út af Guðmundur stillir upp í kerfi Kemur hægri meginn á, klippi fyrir Bjarni Bjarni beint á Geir Geir fer upp og skýtur og skorar Stannur 3-1 Fyrsta markið að Geir Guðmundsson Guðmundsson þar fyrir Geir Ákvæm stillir upp Já, Leurinn að fara í árás Tökst ekki Stöðskýr Svona höldum að fram, strax með hjá, allir gá Halló, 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 ég Það hérna inni Ef ég hérna inni, þá voru þá missumni sendingu Bergvinni Bjarki Már fyrir upp Velgætti honum, Stanurinn, 3-3 Hvað segir? Já Jó, ég hef komin inn það, inn Svo ég sagði Stanurinn 3-3 Akurinn stillir upp Bjarni, sækir á Geir, Guðmundur, Bergvinn Friður og Gumma Gummi ætlar að klippa Bjarni en fyrir upp í skot Skorar, Stanur 4-3
Ásgeir, ert þú kominn inn? Já, góðan daginn. Ég hérna með Halldóri Kristni. Ég reyndar ekki kominn með headset en ég heyri lítið en ég reyni að taka þátt. Já. Sjá hvernig það virkar. Eyþór yfir á Atla, Atli með góða línusendingu yfir á Ólafíðir. Sem að klúrar. Helgi prufa. Já, Helgi, þú kominn inn. Arnum með fasta bolta fram. Nei. Bjarki fór hann inn en fekk dæmd á sig línu. Bergvin fyrir gegn. Já, Helgi ertu Jóhanni. Stolanda boltanum. Ég er dottinn aftur út, nei Akureyri tekur leikli Vondið að sjækta að Laga aðeins taknir þeirna með hann Heimir Sævar að reyna að slípa þetta saman en það var Akureyri sem tók það líklega Kristín Guðmundsson messar hann aðeins við sínum mönnum Það er auglýst eftir ykkur í höllinni sem á leiðin til Dalvíkur eftir leik. Greinileg áriðandi. Það leikurinn hafn og ný. Akureyri með boltan. Heyrið þú í mér? Já, ég heyri þér, Helgi. Guðmundur yfir á Geir, Geir dreifur sig út, Guðmi yfir á Bekka, Bekki fer, ætlar í skot, nei, það dæmdur hann rúðningur. Eyþór ber boltan upp, Bjarki Már, hvað gerir hann? Nei, ég róið þetta. Eyþór yfir á Leo. Nei, Ólafið kemur inn, ást allakalli. Ákvar stillur upp. Ólafur yfir Atla. Hann klippi fyrir Tryggva Ólafur. Eyþór yfir Óla. Nei, finnir hot. Leó kemst ekki gegn. Ja, hendur er komin upp. Og, já, Guðlaugur Árnason ber boltann. Það hopkast. Leó tekur. Hann klúrar, Bjarki Már á frákastinu, hann skorar, stannur 4-4, skorar þetta þröngufæri. Stannur 4-4, 11 myndir búnar, hérna fyrir norðan. Hérna hinum megin í höllinni, þar sjáum við Ott Grétarsson. Nýkomin aðgerð. Sem ekki býsna vel að hans ögn Guðmundur febur upp í skot, skorar stanunum 5-4 Guðmundur Hólma komið tvö mörg Helgi á Helgi Ólafi ekki sáttir hérna hann stillir upp
klippir fyrir Atla Garð, Atli fyrir upp, hann skýtur og skorar. Staðan 5-5. Heimir Örn Árnason kominn inn á vinstri skyttuna. Bergvin fær að pústa aðeins. Helgi. Heyrir Helgi. Á Heimir Örn Árnason leysir inn. Guðmundur yfir á Geir, Geir fyrir upp, skýtur í stöngina. Ákaf fær boltan. Bjarki Már ber hann upp. Ásson Vilhelm Gauta. Eyþór stillir upp hérna á miðjunni. Já. Þú kominn inn á Ásgeir? Já, ég að detta hérna inn. Já, glæsilegt. Það Ásgeir Jónsson, hann kominn hérna inn. Já. Það að lýsa leiknum með mér inn í kvöld. Það jafnt á öllum tölum. Yes. Já, Ólafur Víðir fyrir gegn, hann skorar. Klassískur Ólafur Víðir fyrir hann á milli 1 og 2. Já. Skorar í fjárhóðnið. Akureyri gerir hratt upp Geir fyrir yfirhanda fintunum sína frægu. Skýtur í stöngina brot hjá honum. Guld spjald á Vilhelm Gauta síns mér. Það ekki Eyþór sem að fær spjaldi. Jó. Sýndist Vilhelm Gauti viðkenna en ég sá þetta ekki alveg. Já. Geir enda fara að nuta mert og Eyþór stoppaði það. Heimir komin yfir á miðina, stillir upp. Frikki kemur út. Guðmundur fyrir yfir. Nei, jú, Bjarni náði boltanum. Já, vel spilaði á Akureyri, vantaði bara Heiða Þór fyrir inn og hann snýr hann inn. Læsilega gert hjá Heiðari. Skora sitt fyrsta mark. Er þetta fyrsta skipt í byrjunarliði, Ásgeir? Er það svoleiðis? Ég held það, já. Já. Heiðar tók reynsluna á þetta, eins og maður segir. Hann, hérna, Slefti undirbúnstímbelinu og kom svolítið sent inn en hefur verið að komast mjög hratt í gírinn. Það bara þvílíkur styrku fyrir Akureyri að fá hann aftur inn. Hann handbolta heili, já. Hann kann þetta. Atli Garð bakmaði fyrir einu. Svo skorar staðan hún 7-6 fyrir HK. Atli Karl er drjúur hérna upp á smjöndunum og skorar drjú mörg. Guðmundur fer á Kristján Orra yfir hausinn á honum 7-7. Kristján Orra sömuleiðis, þrjúar. Já, hann búinn að vera stíð upp í síðustu leikjum. Já, mjög mikilvægt er Akureyri lið. Já. Hann búinn að vera að finna sig hérna á miðjunni og svona verið lykillinn að sóknarleik Akureyrar í síðustu leikjum. Eftir svona frekar erfið að byrja sóknarleik í vinstri skyttunni. Já. Hann hákast stillir hérna upp. Atli kemur á. Reyn línusendingu. Mistókst. Það virðist vera að færast svona meira sjálfstraust í sóknarleikinu HK eftir svona frekar erfiða byrjun að það fannst. Þau voru að missa boltan og voru með þrjátapaða bolta bara á fyrstu þremur mínútunum. Já, það var aldrei vandralegt í byrjun. Já, Jóhann tekur þennan. Hvað er Jóhann komið marga bolta? Mér sýnist Jóhann verið að komið fjóra bolta. Fjóra bolta, og það er með 15 mínútum. Já, Arnór með þrjá hinum einn. Já. Jóhann hefur einnig verið að stíga upp í síðustu leikjum eða í þessari annari umferðu eftir svona frekar hægabyrjun, sérstaklega framan á, en hann er að gera það við að búast. Já. Eitt tölum, hann sýndi allt annað á æfingum að hann ætti mikið inni. Já, það klálega þannig, þessi drengur býr við miklum hæfileikum, það engin spurningu það. En þú hefur skotið nokkuð sinnum á hann. Já, aðeins. Akureyri stillir hann upp, Guðmundur er á miðjunni. Kemur boltan yfir á Friðrik. Tæp sending á Geira. Geira fær dæmt þessu skref. HK fær boltan. Vilhelm Gauti ber upp boltan. Já. Geir brýtur hann Eyþóri. Eyþór skiptir út af í sókninni. Innu kemur Ólafur Víðir. Ásson Vilhelm Gauta. Hann skiptir fyrir Garðar Svansson. Staðan í deildinni, Ásgeir. Já, staðan í deildinni er Akureyri er í öðru sæti með 11 stig eftir 10 leiki. Já. Og
HK í 5. sæti með 8 stig. Yes. Gulu brýtur hana. Þessi leikir þessa liða verið mjög jafnir síðustu ár. HK hafði betur í deildinni á síðasta ári, vann 2-3 leikjum. Ja. Ári þar á undan var Akureyri yfir sterkara. Kemur í gang strax, hættum við að sjá okkur! Atli Kall með skot í stöngina á broti á honum. Já, Atli Kall hefur verið að bæta sig sífell. Já. Jóhann Krakoba! Jóhann verið hér, Akureyrin að keru upp. Vantar á alla 2 kg á kjöti á hann kominn alla lið. Já, það rétt við þær. Heimir Örn Árnason. Það hæslu munninn hjá Heimi þarna. Já. Tveim árum yngri. Hann fari í gegn. Já. Það munar minna sóknarlega fyrir Akureyri að Bergvinir er ekki byrja nægilega sterkur í dag en hann alveg stættur að koma sterkar inn seinna á leik. Heimur drefur sig inn út. Við myndum fá mikið plás. Já, en það frikirinn að forða sig inn í boltan. Arnór tekur sig inn fjórða bolta. Það byrja þetta vel í sekvöru markinu. Já. Bjarki Már Elísson hefur líka farið haft hægt sig það sem hafi leiks en hann hefur svo sem ekki fengið úr mikla móða. Nei. En gríðarlega mikilvæga leikmaður fyrir hákálið og hefur skorað Já, er markaðastur í deildinni á samt Stefáni Rafni og Haukum með 69 mörg. Já. Hvað, það eru 10 leikir með ekki? Jú, það munar minna, hann með meir en helmingi fleiri mörg heldur en næsti maður í háká. Já. Ólafur Víðir. Læsilegt spil. Gríðlega vel gert í aðeim Ólaður Víðir með sitt þriða mark Staðan 7-8 fyrir AK Hann var aðeins að fjölga henni í höllinni Já, tínist inn Fólk hefur verið að tala að það sé mætt minn á leiki núna heldur henni fyrra Já En hann alltaf komið ný stúka Hvað tekur hún? 400 manns? Já, það nýja stúkan, hún dreifir aðeins meir Já, hún gerir það. Þetta ekki jafn þjappa á þetta væri fyrra. Nei, en engan síður besta mætingin hérna í höllinni af öllum á landinu, þannig að það svo sem ekki hægt að kvarta. Nei, en Akureyringar vilja alltaf meira. Sjálfsögðu. Brot hérna Geir. Guðmundur, klippi fyrir Bjarna. Bjarni fyrir upp í skot. Nei, Arnór Ver, velværi. Já, ekki nógu sterkt skot í Bjarna. Svolítið eins og köttur hann í markinu. Já. Hann þetta er hans styrkleiki, hann tekur þessi skot, milli hæð og svona, já, ekki nógu sterkt skot, hann hirði hvernig einasta bolta. Já. Garðar, Óli Yfir og Atla Já, þetta voru skref Góð tilhörn engu síður Já, snöggur leikmaður Leo Já, hann ásamt Atla þeir hafa verið að bæta sig mikið en það hent svolítið út í djúpulaugina Byrjuðu að spila ungir Gerðu það Geir fór hann upp í skot, það var í hjá honum Þeir fór hotcast Ásamt Kristján Orra, hann komin inn í vörninu hjá þeim Númer 28, hann fættur 1993. Já, ungu strókur. En það svo sem ekki hægt að segja að þegar Guðmundur á miðinu og Beggir Geir í skiptunum að þessi Guðmul... Nei, ég Guðmul sóknarlínan hjá Akureyri. Og með frikka á línu, þetta mjög ungi stráka líka. Já. Það bara handboltinn hérna heima í dag. Þetta mikið byggt upp á ungu strókum, en það... Mikið að sterkur leikmönnum fara í atvinnumennsku undanfarin ár. Já. Heiti komin inn að hægra megin. Listinn verður að draga sig út. Nei, hann áfram inni. Bergvin fyrir skot. Það var í hjá honum. Árni tekur þetta. Viljum guði fram. Finnur Bjarka. Bjarki grípur boltan og skorar. Hann klúrar ekki ótt þessu færum. Nei, hann einstaklega lunkinn í þessu þröngu færum.
Hann það Akureyringar ekki verið sterkir sóknarlega núna síðustu mínútur. Nei. Bjarni kominn út fyrir, það kannski breytir flæðinu. Búin að vera reyna að skjóta yfir hákörnuna. Þeir eru báðir hátt í 2 metra þarna í fristunum. Já, og Bjarki fljótur á fótuna þarna, neglibekka. Ekki alveg að virka. En sóknarlega áfram. Heimir. Oj. Það var andlit. Höfuð meist og fer að stoppa leikinn en Bjarki Már skorar. Bjarki Már með sitt fjórða mark. Heimir skaut þarna í andlit á Vilhelm Gutta. Vissulega óvilja verk. Já. Vilhelm Gutti kastaði sér þarna fyrir boltann. Staðan orðin 10-7. Ákvæði vil. Já. Það óhætt að segja góð vörn og markvarsla sé lykillinn að þessu viðsnúningi á HK. Þeir eru búin að fá nokkur núna hraðabluðsmörn. Já. Það munar minna. Það oft mjög góð grunnur af sigri. Já, já. Eins og við heyrt áður. Akureyringar hins vegar hafa ekki verið að fá mikið hraðabluðum. Ef minni ekki að svíkja mig þá Bjarni held ég bara búin að skora eitt mark úr hraðabluðum. Já. HK var á samanskapi konu með, já, alla hana 3. Markaðasti maður Akureyri veitur, það Bjarni Fritsson. Já. Hann með 57 mörg. Bjarni með 57 mörg, hann byrjaði gríðalega sterkt og var með 10-12 mörg í þremur fyrstu leikjunum. Já. Og svo meittist Bjarni og hefur svona verið að hægt á bítandina að komast á stað aftur. Já. Bjarni kominn inn í skýttun og gerir nýr í hot. Nei, Bjarki Már stelur boltanum. Við höfum séð þetta áður. Já. Og hann skorar. Stannurinn 11-7. Hvað Bjarki Már kominn mörg mörg? Þrumar, hann kominn með var að skora sitt 5. mark. Þrumaði boltanum hann á hausinn og Jóhanni og baðast afsökunar. Já. Hann ekki dört í leikmaður. Nei. Mjög lúfustrákur. Já, jafnvel hægt að dæma vítakastana, Bjarki ansi langt inn í teig. En þetta var góð vörn um Bjarka, svo sannarlega ekki fyrsta skipti sem hann gerir þetta að hlaupa svona í sendingu. Nei. En það sérstaklega verið rætt á þó nokkrum vídeofundum. Já. Já. Já, þetta er víti síns mér. Læsilegt gegnum brot í Bergunni þarna. Þessi maður virðist alltaf einhvern veginn komast í gegn. Já. En nei. Erfitt við. Við fá ekki út í. Erfitt að eiga bekka. Hann með mjög djúpar og sterkar hreyfingar. Við fá ekki út í. Nei. Aukakast. Stöðuskipti hérna á Bergvin og Guðmundi. Bergvin er á Bjarna sem reynir snúningsvindu en vissum sending. Já, hvað var sem sending hérna? En áfram þá ákveðið ráðleysi í sóknarleik Akureyringa enda leitaði mikið inn á miðjuna þar sem að vörninn klárlega sterkur fyrir. Þetta var góð fyndi á Gumma, hann náði bara ekki að klára. Vel lesið Arnóri. Já. Gulli kemur inn í vörnina, það nú verið aðdáunarvert að fylgjast með honum í þessari endurkomu. Það hárið rétt hjá þér. Hann er ekkert unglamp og það ekkert grín að koma bara beint af sófanum hérna inn í 60 mínútur. Og hann að rót að segja að hann hafi staðið sig ótrúlega vel. Já. Þvílík reynsla. Hann líka nær að teima lið svo vel saman og koma stemmingin þetta lið. Já. Hann vandaði smá í byrjun tímabils. En Ólafur við fer hann í gegn. Gríðlega vel skoti. Ólafur með sitt fjórða mark. Staðan 12-7. Hann hafi Það var akkur reyninga mátt negla Óla að koma í fullnálagt. Já. Það má segja að það sé munurinn á vörnunum þessa stundin að hákamenn að mæta utalega og að brjóta og trufla tempó eða meðan að hinum meginn fá þeir að spila óreittir og komast mjög nálagt vörninni. Á rétt hjá þær. Kann ekki góður lög að stýra. Nei. Hérna inn á, í vinstri skiptunum kemur Snorri Björn Atlason, ungu leikmaður. Já. Úr öðru flokki. Þetta er hans annar leikur held ég. Jó. Mikil kraftur í Ísnorra og gríðalegu stökkraftur. Já. Það vonandi fyrir Akureyringa hann og nýta sér það. Já. Já, Friðrik Sváðarsson. Tekur frákastu. Gríðalega mikilvægt mark fyrir Akureyri. Já. Staðan 8-12.
mikilvægt mark fyrir Friðrik líka. Bonnu var líka hent í djúpulaugina. Já, ekki spurning og Friðrik bara staðið sig mjög vel, Já. Hann nautamanni. Spilaði mjög lítið með öðrunflokkum í fyrra. Svo komið beint upp í byrjunni í meistaraflokk núna. Já, það ekki lítið stökk. Nei, Garðar Samson fór hann upp. Já, hann komin á blaða með sitt fyrsta mark. Smelt honum í klofið á Kukubat. Jæja, nú þurfa Akureyringar að auka tempóð í sóknuleiknum, það alveg ljóst. Já, tæpar 3,5 mínútu eftir. Það fyrir áleik. Nei, brotið á Snorra. Arnór að verja vel núna síðustu mínútur en samaskapi mjög mikið af slökum skotum frá Akureyri liðinu. Nokkurn veginn bara að vera skjótan í gang. Já, það líka lítið frí skot. Hákamenn eru alltaf í Akureyringu fyrir að skjóta þannig, þetta erfitt. Geir fyrir hann upp, Háurðin tekur að Bjarki með enn eitt hraðaflaupið. Og skorar. Já. Hvað að koma mörg hraðaflaup? Fjögur? Já, fjögur hraðaflaup, sex mörg. Já. En áfram leita Akureyringa mikið inn á miðsvæði þar sem að Bjarki og Vilengauti hafa verið að taka nokkra bolti Háurð. Og já, eru svona sterkasti parturinn á þessari 6-0 vörn. Já. Á meðan að þeir ættu jafnvel að vera að leita færum meira undan á vörnina. Já. Nei. Þetta var lína, já. Á rétt. Góð tilraun samt. Akkur reyngar stillu. Guðmundur, Snorri, klippið Geir. Þetta var með þeim slakari sem maður hefur séð. Geir reddaði þessu en... Þetta var skvítið klipping. Það eru vantarlega skráð sekt á Snorra fyrir þetta. Þetta fyrir sektasjóðinni Akkur reyngum í trúi gjóru. Það eru lítið stressaður, drengurinn kannski. Já, eðlilegt, annar meistarúlfarsleikur. Já. En ákáð stillir hérna upp. Stálmúlsin reynir að stappa stáli sína menn, öskrar á liðsfélaga sína hérna á bekknum. Já, Andri Snær. Fín skipting af Geir. Vel gert hjá Garðari, feikaði hann að skot. Já, þetta var vel gert. Samaskapi Guðmundur Hólmar. Ekki nægilega góð vörn. Enn og aftur eru norðamenn flatir. Já. Þar að segja Kópavogsbúar eru að komast mjög nálægt vörninni og eru að taka skot góðum stöðum. Það rétt. 45 sekundur inn eftir. Erfitt við eiga. Ég viss að Akureyri fara að heyra í hálfleik frá Sævari Árnasyni. Þetta ekki búið að vera nógu gott fyrir á Guðmundur einnig þetta skot. Guðmundur Hólmar og Finn. Þetta hans styrkleiki í skotagólfinu. Já. Vænti þess að HK spila þetta bara út. Já, það ekki til þess að segja, þetta var fín skotilun. Já, og upp inn. Nei. Lína. Nei, ekki dæmt. Jóhann Varði. Leikur hann úti. Já, það var Bergur Hálfarsson, tökum okkur pásu og nú eftir. Tökum okkur smá pásu og tökum svo tvíhelg í seinna leikinn. Eftir sterka byrjun, ja, svona hjá Akureyri á sterka byrjun, náðu þó ekki að nýta sér það. Nei. Sóknarlega séð, þá hafa hákamenn snúið þessu leik algjörlega sér í vil. Við þurftum greinlega bara smá tíma til að þjappa vörninu saman og fá sér hraðaupplaup, sem er mikill styrkleiki á þeim. Já. Mál að segja, já, Akureyri byrjuðu vel varnarlega, fengu þó nokkuð tækifæri til þess að komast að svona 3-4 mörgum yfir í þessu leik, nýttu það ekki. Nei. Og HK á samanskapi verið vaxandi og svona, já, komið sér hægt og bítandi inn í leikinn. Já, en við kveðum að sinni, sjáum ykkur eftir hlé.
Boltinn í beinni með Mílu og Sport TV. Míla, lífæð samskipta. Vissir þú að það eru níu A-landslismenn í handbolta sem spila allir í ASICS? Nei, nei, það ekki Herbert Guðmundsson? Arnar og Ívar, hvað þið að gera hérna? Við erum að selja hámark prótendrykk. Má ekki bjóða meistarnum að kaupa? Herðu, gjörðu svo gangi í bæinn. Hámark prótendrykkur fæst í fjórum ljúffengum bragðtegundum. Takk fyrir strákar mínir! Hvað ætlaði að þú ekki að selja honum hámark? Hvað hann keypti fernum? Arion banki kynir nýjasta meistaraverk Disney. It's my duty, and it's a big duty. It's not that kind of duty. I don't want to be the bad guy anymore. Why are your hands so freakishly big? Why are you so freakishly annoying? I could be a good guy if I wanted to. You can't mess with the program, Ralph. Who the holy hotcakes are you? Ralph, Wreck-It Ralph? Yeah. I did not know that. Wreck-It Ralph, frumsýnd 9. november. Taktu þátt. Í leiknum Oh hello is this thing on Is anybody listening A brand new day has begun The first thing I wanna do is make sure that you're feeling too Zero presents The Impossible Made Possible. Kabow! Nice dress you got there. Change your plans, baby. Real taste, zero sugar, it's possible. Velkomin í heim hátækni. Við bjóðum eitt besta úrval af sjónvörpum á landinu. Á tæknibloggin okkar færðu nýjustu tæknifréttirnar utan úr heim. Við bjóðum frábært úrval af farsímum af öllum stærðum og gerðum. Komdu í hljómskálan í verslun okkar og upplifðu sannkallaða veislu fyrir skilningavitin og við erum líka sérfræðingar í hátölurum og mögnurum. Hátækni. Framtíðin hjá okkur. Við þjónum ólíkum þörfum fyrirtækja á öllum sviðum, tökum þátt í vexti þeirra og opnum dyr að hagkvæmu og vönduðu atvinnuhúsnæði. Við erum Reitir, fasteignafélag. Arion banki kynir nýjasta meistaraverk Disney. It's my duty, and it's a big duty. It's not that kind of duty. I don't want to be the bad guy anymore. Why are your hands so freakishly big? Why are you so freakishly annoying? I could be a good guy if I wanted to. You can't mess with the program, Ralph. Who the holy hotcakes are you? Ralph. Ralph, Wreck-It Ralph? Yeah. I did not know that. Wreck-It Ralph, frumsýnd 9. november. Já, góðan dag, ég má bjóða þér að líta svona út. Hámark prótendrykkur fæst í fjórum ljúffengum bragðtegundum. Boltinn í beinni á sporttv.is með Mílu. Míla, lífæð samskipta.
Boltinn í beinni með Mílu og Sport TV. Míla, lífæð samskipta. Vissir þú að það eru níu A-landslismenn í handbolta sem spila allir í ASICS? Nei, nei, það ekki Herbert Guðmundsson? Arnar og Ívar, hvað þið að gera hérna? Við erum að selja Hallmark Protendrik. Má ekki bjóða meistarnum að kaupa? Herðu, gjörðu svo gangi í bæinn. Hallmark Protendrikur fæst í fjórum ljúffengum bragðtegundum. Takk fyrir stráka mínir! Ætla, þú ekki að selja honum Hallmark? Hvað hann keypti fernu? Arion Banki kynir nýjasta meistarverk Disney. It's my duty, and it's a big duty. It's not that kind of duty. I don't want to be the bad guy anymore. Why are your hands so freakishly big? Why are you so freakishly annoying? I could be a good guy if I wanted to. You can't mess with the program, Ralph. Who the holy hotcakes are you? Ralph. Ralph, Wreck-It Ralph? Yeah. I did not know that. Wreck-It Ralph, frumsýnd 9. november. Taktu þátt. Í leiknum. Velkomin í heim hátækni. Við bjóðum eitt besta úrval af sjónvörpum á landinu. Á tækniblokkinu okkar færðu nýjustu tæknifréttirnar utan úr heim. Við bjóðum frábært úrval af farsímum af öllum stærðum og gerðum. Komdu í hljómskálan í verslun okkar og upplifðu sannkallaða veislu fyrir skilningavitin og vinum líka sérfræðingar í hátölurum og mögnurum. Hátækni. Framtíðin hjá okkur. Við þjónum ólíkum þörfum fyrirtækja á öllum sviðum. Tökum þátt í vexti þeirra og opnum dyr að hagkvæmu og vönduðu atvinnuhúsnæði. Við erum Reitir, fasteignafélag. Arion Banki kynir nýjasta meistarverk Disney. It's my duty, and it's a big duty. It's not that kind of duty. I don't want to be the bad guy anymore. Why are your hands so freakishly big? Why are you so freakishly annoying? I could be a good guy if I wanted to. You can't mess with the program, Ralph. Who the holy hotcakes are you? Ralph. Ralph, Wreck-It Ralph? Yeah. I did not know that. Wreck-It Ralph, frumsýnd 9. november. Já, góðan dag, ég má bjóða þér að líta svona út. Hámark Proteindrykkur fæst í fjórum ljúffengum bragðtegundum. Boltinn í beinni á sporttv.is með Mílu. Míla, lífæð samskipta.
boltinn í beinni með Mílu og Sport TV. Míla, lífæð samskipta. Vissir þú að það eru níu A-landslismenn í handbolta sem spila allir í ASICS? Nei, nei, það ekki Herberg Guðmundsson? Arnar og Ívar, hvað þið að gera hérna? Við erum að selja Hámark Protendrykk. Má ekki bjóða meistarnum að kaupa? Herðu, gjörðu svo gangi í bæinn. Hámark Protendrykkur fæst í fjórum ljúffengum bragðtegundum. Takk fyrir strákar mínir! Ætlaði þú ekki að selja honum Hámark? Hvað hann keypti fernum? Arion Banki kynir nýjasta meistarverk Disney. It's my duty, and it's a big duty. It's not that kind of duty. I don't want to be the bad guy anymore. Why are your hands so freakishly big? Why are you so freakishly annoying? I could be a good guy if I wanted to. You can't mess with the program, Ralph. Who the holy hotcakes are you? Ralph. Ralph, Wreck-It Ralph? Yeah. I did not know that. Wreck-It Ralph, frumsýnd 9. november. Taktu þátt. Í leiknum. Oh, hello, is this thing on? Is anybody listening? A brand new day has begun. The first thing I want to do is make sure that you're feeling too. Ásgeir Já, já Halló, halló Já Jæja, seinni hálfleikur byrjar hérna, já, Akureyri byrjar með boltan, það verður að brattan að sækja fyrir Akureyri hér í seinni hálfleik, já, sjö mörgum undir í hálfleik, eftir að ágætti spyrjun og tóku hákomenn öllu öld á vellinum, já, heldur aðeins að, já, Fótur, Friðrik, gott auða frýr án á línunni. Áhorfendur að tínast inn úr kræsingum sem voru hérna í hálfleik. Já, glæsileg umgjörð hérna fyrir norðan, það ekki að segja hana. Jólaterta hérna í hálfleik og þetta hafa verið hangikjöti eða eitthvað fyrir leik. Fín vörn hjá Willum Götta, hátíð hérna uppi. Bjarki Már verið sterkasta sóknarlega sem aðverju háka og búin að skora 6 mörk. Það Guðmundur Hólmar hjá Norðamönnum með 3. Hendinu komin upp. Bergur fyrir skot og Arnú Ver grípur hann. Já, þetta var gripið. Þetta að 7. skot sem ég skrái, gæti verið fleiri í ábel. Akureyri með tölvert fleiri tapaða bolta í fyrir áleik. Þó svo að háka hafi reyndar svona Já, byrja verð í þeim málum, þarf að segja. Töpuðu þremur boltum bara strax á fyrstu mínútunum, en svo bara ekki sögunum meir. Og aðeins mistakarinn. Atli, Óli kemur á. Það aðeins meiri hreyfing á Akureyri núna. Mínu vörn, já. Guðmundi. Andri Snær, hann komin inn á í hóðni. Já, barandi hundur, hann kveikir kannski neistan í norðamönnum. Já. Garðar með stöðuskiptið Ólöfi. Aftur. Nei, ekkert á þetta, Tómas með langa sendingu á Bjarna og Bjarni voru hreinsa hreinsi hann skorar frá Bjarnúri Tómas Ólafsson, ungur Dani sem komin inn í markið Já, frábær einkom á hennu dansk íslenska Tómasi Já.
Hákon stillir upp. Reynsir með sitt fyrsta mark í leiknum. Já. Stillir upp í sama kerfi áðan síns mér. Nefum við boltan og Tómas Verð. Vel varið, Andri réttilega dæmt guldspjald á hann. Já, reyðað með aftan í Allakarl sem hefur rauninu getað farið í gegn. Eru eitthvað að tala um þetta hefði átt að vera 2 mínútur hérna? Já, Akureyringar vilja fá vítakast, hafa eflaust einhvað til síns máls en svona miðað við línuna í leiknum hingað til þá held ég að þetta hafi verið rétt. Já. Svo bara spurning hvort þeir haldi sömu línu út leikinn. Já. Andersnær leysir inn. Bergvin. Heppur bóðið þetta með þessi viðning. Frikki þannig er rauninni strugjir hann bara. Já, Frikki tók Bjarka ansi hressilega niður. Slappi skrekkinn. Já. Já, það eru áfram vandræði sóknarlega hjá Akureyri. Hákur að spila fínt út úr þessu. Já. Það einfaldlega bara tölvöld betra flot á boltanum í Háká. Það verður bara að segja þessu er. Já. Og Garðar sannarlega Óla Víði. Garðar með sér þriðja mark. En Óli Víði verið að spila mjög vel í þessu leik. Það segja að hann að skapa mjög mikið pláss fyrir samherjana. Já. En Arnór, hann er í störum alla bolta hérna. Að utan allavega. Hann er að taka sitt 8. skot en eins og áhorfendur hafa kannski tekið eftir þá mjög mikið af þessum skotum eru í millihæð niðri og það hans heimavöllur, hann tekur þá bolta, það bara þannig. Akureyringa verða að fara að vanda skotin ef þeir alltaf komast inn í þennan leik. Klippir þetta fyrir alltaf gáðan Ólafur. Atli lendir á Garðari. Fínvörn hjá Akureyringum. Það var að halda þetta út. En galopin Atli Gáð Bakkmann. Svoandi átturinn í vörninu Akureyri. Já, eftir ágætisvörð framan af þá galopnaðast þetta. Akureyringu glemdi sér og Atli Katrín dauð á færinu á línunni. Mjög leiðilegt að fá svona mark á sig. Það standa vörð aldrei lengi. Já, skora sitt fjórða mark Atli. Verið fínn hérna í dag. Já. Bergvin, Geir, sækjara, hefur að Guðmund. Guðmund, nei, Geir fyrir upp og... Já, tveggja myndan brotti sunn, réttilega bakgrindinga þarna. Já. Garðar, já, þetta eru fyrstu 2 myndir í leiknum, ekki satt? Held ég. Já. Sjá hvort að Akurinn á leysa þessu. Já. Einu fleiri. Staðan 9-17. Stiplun. Andri fyrir hann á hótninu en Arnóver. Já, vel varðið. Sá við hann hana. Akureyringar einu fleiri en enn og aftur ekki kannski að velja bestu færin. Bjarni tekur Ólafíðir inn út. Já. Bjarki Már. Bjarki Már, hérna númer 2 í skittinni. Hann spilaði hérna á norrleska æfingamótinu hérna fyrir tímbilið sem línumaður og stóð sig bara frábælega. Hann var bara einn af bestu mönnum Háka á því móti. Persónulega ég meira hrifin á honum í þeirri stöðu heldur í skittu. Já. Enda línumanns genið ríkt í hans fjölskyldu. Já, hann bróðir Jón, hefði það segja ekki, í FH. Já, Tómas segist hafa náð honum. Veit ekki með það. Dóli var ekki sammálið því, setur hendinu, Bjarki vonlausu færi. Tómas ver, eða fekk hann raunir bara í sig. Bjarki Már reynir að fiska ruðningina. Geir yfir að Bjarni og Bjarni skorar. Staðan úr 10-17. Vel klára hjá Bjarni. Já.
Bjarni er hér að fagna í dag útgáfu af nýjum mynddisk sem að hann er að gefa út á samt Sturlu Ásgeirssyni og fyrsta kennslumyndbandi í handbolta sem gefur út á Íslandi. Já, við kíktum henni upp á hann og fengum að sjá hvað er í gangi. Gríðlega vel vandaður diskur. Já, og já, Andri var tvær mínútur. Jón Karl vill meina Andri að fara þannig í andlit. Sá það ekki nægilega vel. Andri snær alls ekki sáttur. Nei. En já, ég hvet sem flesta til að kaupa myndiskinn frá byrjanda til landsliðsmanns. Frábært framtak og löngu, löngu tímabært. Það rétt. Það var röðin út á dyrum á hann eftir disknum. Já. Gott ef hann samt ekki í forsölu núna, hvort hann komið formulega út á mánudaginn. Já, handbolti.org og líka seljum disksjóðu. Já, með mitt. En leikurinn komin í gang. Ólafur Víðir. Ákamenn einu fleiri. Já. Þeir halda áfram að spila sama leikkerfið. Atli Karl fyrir upp og hann skorar. Atli Karl fyrir sitt fyndamark. Enn og aftur. Þeir taka hraðið en akkurinn ykkur. Já, enn og aftur fá hákamenn að komast nálægt vörninni. Og það hefur ekki verið að virka vel hingað til, hann að það spurning. Nei. Það ekki Akureyringar þurfi ekki að bregðast í því en náttúrulega einum færri. Já, vel gert í Bergunni. Nei, dæmt Lín og Geir. Það virðist ekkert alltaf gangu upp hjá norðamönnum í dag. Nei. Bjarki var hann hársbeint frá að stela sinni þriðja bolta. Galopið Nei, Tómas við honum Bjarni fór hérna aðeins í Bjarka en Dómarnir töldu það ekki Tómas komið Nægilega miklu snert ykkur til að dæma Nei, Tómas komið sem fjórða bolta Já, sterkinn komið honum Já Tæpar 20 sekundur í manninu Akureyri að vinna tíma þannig sinns mér Já, en finnst mér skorta svolítið hraða hjá Akureyringum í sóknarleiknum Bergvin fyrir inn og hann skorar Staðan og netlu átján Já, Bergvin með sitt fyrsta mark í dag og það munur minna Já, nú í afturliðum Já, það ennþá 7 marka munur og rúma 20 mínútur eftir að leiknum Þannig að það nægur tími til stefnu, það bara spurning hvort Akureyringar ná að nýta sér það. Já. Nei. Garðar, mitt 1 og 2. Tómas Ver, hann var þetta ekki snerting? Jó, mér sýndist það. Skráðu bolti? Jó. Já, Tómas var að koma sterkur inn. Já, velgerð til Bergunni. Stingur hún að inn og reynsa. Reitt skorar, 12-18 Já, mikilvægt mark fyrir Akureyri og mjög mikilvægt mörk þegar varnatröndin geisast upp og að skora Já Dreifa álæðinu, það skiptir máli Gerið það Ólafur, setur upp í kerfi Sama kerfi á hann Reynsir tekur fast á alla þarna Það þekktu fyrir lítið hana. Nei. Aftur. Á því vinna boltan. Bjarni færa hann uppi. Hvað segir þú þetta? Já, ég bara ekki frá því að þetta hafi verið rétt. Ég held að þetta hafi verið góð vörð bara. Já. Vel gert hjá Atlakalli. Akureyringar ekki sáttir hann á bekknum. En Guðmundur Ólmar svarar. Já, Guðmundur Ólmar svarar. En Bjarni, kannski hefði mátt keyra betur að Atli náði hreinlega að koma sér fram fyrir hann. Ég, Atli, Jón gat ekki meta þessu svo að hann hafi komið sér alla leið fram fyrir hann og þess vegna dæmdi hann aukakast.
En Akureyri þau byrja að mæta aðeins framar hérna. Já, það er komið tími til. Já. Guðmundur fiska boltan. Og keyrir upp. Og hann fer inn í gegn og skorar. Staðan númer 14-18, Mingardi, fjögumörk. Og Kristín Guðmundsson tekur leikli. Já, gríðalega mikilvægur kafli núna hjá Akureyringum. Já. Þetta það sem við vantað alla leikinn, það þessi ódýru mörk. Guðmundur Hólmar skora sitt fimmta mark og já, og að koma Akureyringum meira og meira inn í leikinn hérna. Fjara markamunur. Gerir það. Þetta í raunni það Akureyri sem við þekkjum. Já. Könnust við. Þetta hefur vantað hennar kraft í vörninni á Akureyri í dag. Það hefur vantað svona, já, hákvæmenn hafa fengið bara of mikið pláss til að aðdafna sig. Hákvæmenn nýttu þetta bara gífulega vel. Já. En svo við förum hérna þessi markaskorarana, þá Guðmundur Hólmar búinn að skora 5 mörk og Bjarni Fritsson 3. Geir, Bergun og Friðrik og Heiðar eru allir með 1 mark og svo kemur Hreinsi Varnatröllið með 2. Já, Háka eins og það Garðar Svansson, hann með komið 3 mörg. Bjarki Már Elísson með komið 6. Ólafur Víðir 4, Atli Karl 5. Þeir eru hvað, 4 sem eru að skora mörkina? Ja, nei. Það eru 5, jú þeir eru 4. Já, 4 markaskorar í Háka og það eru markaskorinu dreitt. Já. Dreifðari hjá Akureyri liðinu. Aðeins. En Tómas Ver frá Garðari. Já, Tómas hafði hendur á bolta þarna. Já. Já, Akureyringar ekki sáttu við þetta. Nei. Hópust hann á honum. Vil að minna Bjarki hafi farið og auðveldlega niður þarna. Já. En mér sýndist Tómas hafa hendur á bolta þarna þegar Garðar skaut þarna í samskeytin. Já. Út. Sá ekki alveg hvort þú fór í andlitið á Bjarka. Nei. Guðlaugur Arnarsson reynir að koma stemming í höllina. Fýrar í stúkunni. Það er leikur náinn á ný. Já, það er ljóst að Akureyringar ætla ekki að gefast upp strax. Nei. Hei mæta, og þeir eru komni framar. Já. Brjóta tempóði á HK. Já. Það eru vandræði sóknarleiknum. Þetta var gríðarlega góð sending hjá Ólafi Víði. Já. Leo einn opinnandinn á línni. Enn og aftur þá á ögur stundu þá gleyma Akureyringar sér með já, einfaldri innleysingu sem á einfaldlega ekki að gerast. Nei. Það verður bara að segja þessu er. Bjarki Már Elísson fyrir bútinn. Öruggur þar, sjáum hvað hann gerir. Já, hann skorar. Bjarki skorar. Stannur 19-14. Bjarki komið 7 mörk. Já. Eins og við sögum fyrir leikinn þá stefnir það í það að hann verði þeirra markaðasti maður. Já. Komið 7 mörkina. En Akureyri stillir upp. Bergvin á miðunni. Já. Akureyringar kemur hérna með Júkka fæslu. Þurfa að halda áfram að bæta hraði í sóknarleikinn. Vel spilaði á Guðmundi. Bjarni fyrir inn, hann skorar. Stanur 15-19. Þetta það sem hefur vandaði leiknum hinga til hjá norðamönnum. Það að segja þegar Bjarki búin að vera að hirða þessar sendingar á sem þeir eru ætlað að geir að þá hefur vandað þessa já, tilbreyti. Guðmundur slefti þarna geir og senda beint í hornið. Já. Allt galopið. Já, Leo rennur þarna. Leo fellur, Heiðar vinnur boltan. Þetta eru 2 mínútur sínst mér. Hjekkan aftur í Heiðari. Já. Stoppaði hraðað upp laup. Og 2 mínútur. Atla Karl Bakman. Já. Heiðar fiskaði þarna boltan. Heiðar Þór tók þetta algjörlega á reynslunni. Það er ekki að segja annað en hann hafi fiskað alltaf þarna út af. Já. Þölurinn reynir að í kynirinn, segi ég, reynir að kveikja hérna í húsinu. Já, en það er ennþá fjármarka munur, Akureyringar einu fleiri og eiga núna tækifæri að minga þetta í 3 mörk, fyrsta skipti í langan tíma. Já.
Bjarni Guðmundur klippi Bergunin Þetta víti Já Stóðin í teig hana. Sáði stóðin í teig og sótti víti Bjarni fyrir á punktin Verið gríðalega örugur Bjarni undanfærin ár á, á vítapunktinum fáir fáir hér heima sem eru örugari Og hann skorar Staðan 16-19 Þrjú mörk Bjarni skorar sér Fyndamar Já Bjarni fyrir út í Bjarkamá Klippur hann nokkurn veginn út eða skikir á hann Nú örnum orðamönnum, heimivinnum boltan, langa sendingu fram Nei, beint á Daniel Sá ekki Daniel sem að, já, að koma inn á í fyrsta skipti leiknum Jó Það einhver aðskota hlutur hann inn á vellinum, verið kastað Já Einhver, einhver að koma inn á stúkunni Bjarki Freyr Leikmaður 15 flokks K.A. stökkarnan á öllin og redda þessu Já En Daniel Örn Einarsson, hann komin inn á Já Hann byrjaði tímabilið mjög vel með H.K. og hann hér í hægri skittu eins og Já Bergur býtur á honum Var hérna með Akurur senstu tímabili Já, Heiðar Þór býtur á Já, háka, háka menn klókir ég að vinna tíma hér Já Herðu Þetta var Garðar Svansson sem fór hann upp og skoraði Bjóst ekki við að sjá þennan inni Nei, ekki nógu sterkt í Akureyri en einhvers sem er vel gert á Garðari Já Já, hættu að dænda aukakast þarna Akureyringar nýttu þennan séns ekki nægilega vel Nei Þar að segja að vera einum fleiri og hákaður afturkonir í fjögumör Heiða leysir inn Új Akkur einhver vilja fá meira fyrir sinn snúð þarna Virtist fara hangaði sendin á honum Já, virtist fara skotandi á Guðmundi Það eitthvað dauft yfir þessu núna í Akureyri Geir fyrir sína klassísku yfirvartafittu og skorar Tók hann að Kristján Orra Ógna sterti á Geir og hérna Hann hann hefur nú ósjaldan tekið þessa myndu Nei En það nú bara þannig meðan Geir að Hann 100 kg á kjöti og jafnvel þótt að menn viti að hann ætti milli 1 og 2 þá ekkert sjálfsagður hlutur að stoppa það Nei, það rétt Ólafi fyrir inn í snúningsvindu, skilar hún niður í hotnið að Bjarka Já, og Bjarki Már skítur í Gunnar Málkvist Legend Akureyri Já, Gunni hlæra þessu Já, fekk hann í bjórvumbuna Guðmundur tapa boltanum, góð vörn hjá HK Garðar sló boltan hana í fætunar á Guðmundi Já En og aftur eru Akureyringar ekki að nýta sjensi nægilega vel Nei Það að vinna boltan en ekki að ná að nýta sér það Allir með sendingu inn á línu á Tryggva, Guðlaug brýtur á honum Og hvenær boltanum, það Bjarki Már sem náður boltanum og skorar Já Þarna á línunni, staðanur 17-21 Bjarn Já Bjarn er inn í þarna að fara inn Bjarki var inn í teig en Spurning hvort að brotið hafi byrjað fyrir utan Já Bjarni lætur Guðmund heyra það, hann ekki sáttu við spilamennskuna í sókninni Bjarni leysir, Geir kemur á Bergvin, klippi fyrir Guðmund, Guðmundur, Já, skýtur í hávörnina eru Akureyringar enn skjóta yfir miðja vörnina þar sem að tveggja metra turnar Takk á móti Já Þetta er sennilega sjötti varðið boltinn á hákávörninni eða fymti allavega hana
það munar minna þegar vörninn farin að verja bara á við markmanninn. Gerir það. Já, Bjarki komin í ómur skref. Vilja dómarinu minna. Garðarsson svona miðinni. Bjarki Már ferðinu með 1 og 2 og Tómas Ver. Þetta var allt og auðvelt. Guðmundur Hólmar verður að standa betur hann út að verð, það alveg ljóst. Já. Daniel leysir. Lítið að gera. Asli. Guðmundur. Róruleg sending hjá alla bakmann hana. En. Nei, Hreinsi fyrir upp. Hreinsi fór hún erfið færi. Arnór varði. Garðar, já, fer á vörninu og hann skorar. Já, Garðar búin að spila mjög vel í dag. Akurinn tekur leikli. Garðar skorar sitt fimmta mark og búin að stela einu með tveimur boltum. Já. Búin að spila vel í dag. Já, eftir gott áhlaup frá Akureyrarliðinu þá hafa hákamenn náð að koma sterkir tilbaka. Leiftum ekki nær heldur en þrjú mörg. Sævar Árnason fer yfir málin með Akureyrarliðinu. Kristinn hinum einn. Já. Já, þetta ennþá hörkuleikur og Akureyringar verða að halda áfram að vera grimmir í vörninu og treysta á forhraðaflöpin að þeir ætla sér að jafna hann leik. Já, það kom góðu kafli hann að hefum á hann í vörninu og eins og þið sáuð þá fengur þau hraðaflöp. Já. En eftir að Akureyringar fóru að leita meira í kringum Bjarka og Villingaut á miðjunni þá fóru þeir að fá já, fleiri mörgur uppstöldu sóknarleik en hérna, þeir hafa verið gríðlega sterkir fyrir í miðri vörninni í dag ja. Ekki mikið af mörgum komið þar allavega ekki úr langskotum leikurinn stopparinn aftur að vera að kasta poppinn á öllin sín sem er já já, gott fólk, minns að það sterkir að kasta hana einhverju ruslið inn til auðlýsingarsíti. Það góð stemning í höllinni en fólk verður að sjálfsögða að haga sér. Það á að borða mati sín, ekki hendunum. Nókvælega. Það leikurinn hafa hann í. Akureyringar freista þess að minnka munn aftur í fjögur mörg. Já. Guðmundur dreifur síðan út, stöðuskipti við Geir. Já, Bjarki hjálp Friðrik hana þegar hann var að reyna að reykja á línunni. Jafnvel, hægt að dæma á það. Bergvin. Já. Já. Heppin hana. Bergvin heppin hana. Arnór eiginlega greip boltan og mist hann svo inn. Já, leikunni stóð. Bölvur Árni þar að reyma skóna. Já. Dolli óreymaður, það gengur ekki upp. En leikunni hafði hann í. Ólaði víðir inn í virtuskiptinni. Garðanum miðinni. Ólaði við stýttur upp sínst mér. Þetta var gífulega vel gert. Já, mjög vel spilaði HK en samanskapi Akureyringa gjössamlega sofandi í vörninni. Ólafur og Garðar með... Geir fyrir inn og skýtur í hausinn á Arnóri. Ólafur og Garðar hérna með einfalda tjekkaklippingu í sókninu undan og vörnin hjá Akureyri galopnaðist. Geir hamrar hérna í hausinn á Arnóri og sjálfsög óvilja verk. Já. En þetta skráðu varinn bolti á Arnór sem komin með já, að minnstakosti tíu bolta. Já.
En það ekkert grín að fá skot frá Geir Guðmundssyni á fullum krafti í höfuði. Nei. Björn Ingi gerir síðan að klára hann. Já. En mér sýnist Arnór harkaði að sér. Arnór og Björn skiptu markmannastöðinni með sér í fyrra en Arnór svona ja verið að tilengja sér hana meira og meira. Já. Og svona búin að festa sig í sessi sem aðalmarkur liðsins og meðan við skiptu þessu bróðulega milli sín til dæmis í úrslitakeppni þeir eru Íslandsmeistarar. Þeir voru gríðarlega sterkt markvarapar þá. Þeir fara henni í sama kerfi áðan áká. En akkur fær boltan. Þarna tæp sendingu hreinsa. Bjarni er innrýrðin að fara uttávert og það brotið honum. Já, Bjarni nú þröngufæri. Staðan 18-23, 8 mínútur eftir. Það þarf alltaf að ganga upp á Akureyri ef þeir eiga að fá okkur út úr þessu leik. Já. Bergvin. Bergvin fyrir milli 1 og 2 og setur niður hausinn Arnóri. Já. Bergvin aðeins var hann að minna á sig. Hann byrði skiptingu, hefur meðist hérna greinilega. Bergvin haltra hér út af, hann eitthvað meitt sig í þessari fyndu. En þetta var mjög vel gert hjá Bergvin og svona kannski hans sterkasta hreyfing. Já. Þeir mæta framlega eins og áðan. Og Heimir nær boltanum. Heimir næstu búin að vinna boltan. Atli alltaf var með sendingu hóttið. En þá finnst mér Akureyringar samt svolítið flatir. Atli að komast mjög nálægt vörninni. Já. Hann getur skotið. Og Heimir fyrir inn í boltan. Glæsileg vörn. Bjarni keyrir. Nei. Daniel nær boltanum. Já, bakkaði vel tilbaka. Þetta var augljóslega fótur, það var ekki dæm. En Guðmundi vinnur boltan. Keyrir upp. Já, vel spilaði á Guðmundi. Hey, Andri Snæður skýtur framhjá í dauðafæri. Já, þetta var ekki nógu stærkt. Þetta hefði verið gríðarlega mikilvægt mark fyrir Akureyri. Hefði verið það. Líka þetta þrjú mörk. En það ennþá tími til stefnu fyrir norðamenn. Andri mæti Garðarinn út á miðju. Bjarki Már Elísson kominn hérna í vinstri skyttuna. Já, skemmtilegt að sjá hvað Bjarki gerir hérna með komið fyrir utan. Já. Daniel leysir inn. Já, Guðmundur stelur boltanum. Atli Karl vinnur hann, en það dæmdi fótur á Atla. Tíminu stopp. Og sá það ekki nægilega vel. Jón Karl spjalda Kristín á bekknum. Já, og greinilega fara inn á völlin. Já, ég sá ekki nægilega vel hvort það var fótur eða ekki, en En þetta kannski karma, það var fótur á Daniel Einarsson hérna rétt á undan. Þeir að háka með nunu boltan. Ólafur Víðir fer hér yfir sóknarleikinn með alla á bekknum, hann ekki nóg sáttur. Nei. Geir fer hérna utavert. Já, réttilega dæmt skref. Já. Geir tekur hann að auka skref, fjögur skref. Ákominn róa þetta niður. Þetta engin ástæða fyrir þá að vera að flýta sér. Nei. Atli kemur á þetta. Tryggvi í blokk fyrir Ólaf. Kristján Halldórsson eftir við stómari eitthvað til að sé hérna Finnur Bjarka má ekkert á þetta Tómas vinnur boltan kasta fram Finnur á Guðmund góðu bolti, Guðmundur fer og skorar staðan 20-23 og Háka tekur leikli já, Guðmundur að tryggja það við fáum spennandi síðustu 5 mínútur
Það er nóg eftir. Ja, Arnó var nála til að vera þennan bolta. Já, það skortir ekki hæðina hjá á markmannum Akureyri liðsins. Nei. Jóhann sem nú stór strákur lítur bara út til að vera smábarn í liðinu og Tómasi sem aftur lítur út til að vera unga barn í liðinu og Stefáni. Það rétt. En hann, Tómas 2-0-2 og Stefán rígheldur í þannan eina sentimetri sem hann hefur á hann, 2-0-3. Ja. Sleppir honum ekki. Tekur hann á aldrinum. Já. Norðamenn ætla ekki að gefast upp. Þetta er senast heimaleikur fyrir jól. Já. Og vinni Akureyri þennan leik eða fá stig út úr honum þá þá geta þær þokkalega vel unna fyrir jól en tapist hann á aftur á móti staðan ekki eins og mennið óskar sér. Já. Leikurinn hafi nú ný. Heimir mætti Danieli framalega það. Já, Norðamenn sækja það langt út núna. Guðmundur Fín vörn og Guðmundi. Já. Garðar ætlaði utavert. Atli Karl fær. Já. Náði skoti og skoraði. 20-24. Já. Guðmundur fer upp. Ekki nægilega sterk vörn og Guðmundi þarna fannst mér. Missir alla og auðvitaðin á miðuna. Já. En þetta náttúrulega hættan þegar þú ert með center. Eða þann sem spila fyrir framan eins og Andri núna sem mjög aggressífur Já. Að opnast inn á miðuna. Guðmundur sagði lentur þarna. Já, spurning ef hann var lentur, hvort að það sé þó ekki bara skref, maður veit það ekki. Nei. Það reyla annarkvort eða. Tími stopp, það að moppa gólfi. Já, Dagur Gautason, leikmaður 5. flokks, kemur hann inn á þurrkagólfið, hann einn efnilegasti handboltamaður Norðurlands. Já. Þú kannast eitthvað í 5. flokkinni eða ekki? Jó, það að þjálfa þessa miklumeistara. Já. Guðmundur var ekki sáttur. Nei, hann lætur negla sig. Ekki að nýta þessa sjensa nægilega vel. Bjarni fær boltan í hótninu og reynir að skrúma hann framhjá. Arnóri, tekst ekki, þröngt færi. Já, ekki besta færið. Og enn og aftur koma Akureyringar sér í þrjú mörk en ná ekki að minnka bilið meira og HK aftur komnir með þetta í fjögur mörk. Tryggvi tekin út af hérna og þeir spila ekki með neitt línumann. Atli fyrir gegn og hann skorar. Gríðilega mikilvægt fyrir það. Já, Atli er búin að spila mjög vel í dag, búin að koma með sjö mörk. Já. Guðmundur Hólmar aftur á móti að gefa eftir varnarlega núna í síðustu 2-3 sóknum. Hann eflaust orðinn þreyttur. Já, HK menn trufla flæði hjá Akureyri liðinu sem hefur ekki verið nægilega sterkt. Nei. Heimir klippir fyrir Andra. Andri fer og Já, skorar. Vel gert hjá Andra. Það var ekki að sjá að Andri var í minnsti maðurinn á vellinu þegar að stökka hann upp. Nei. Ríðarlega sprengikraft. Já. Mikilvægt markur Akureyri en hugsanlega og seint í rassingripið. Tíminu stopp og Andri Snær Stefánsson fær 2 mínútur. Já. Brautland og Garðari síns mér. Já. Þar með Já, þetta verður allan mjög erfitt það sem eftir fyrir norðamenn. Einum færri, fjórum mörkum undir og rétt rúma 2 mínútur eftir. Já. Andri ekki sáttur. Spjallarinn við Kristján Aldarsson. Eftir þess mann. En
Tómas vinnur Bjarna. Tómas með bolta fram á Bjarna Fríðsson. 22-25. 2 mínútur eftir. Það allt hægt. Já, en enn og aftur komist hákamenn einir þarna undir vörnina hjá norðamönnum. Bjarki var gapandi frýr, sendingi á slök. Já. Sævar Árnason gerir Bergvík og Gíslason með að klára hann, lætur hann á að grænt vesti. Ólaf Víðir. Já. Akureyringar vilja fá hendinu. Hann ekki komin upp. Atli kemur á þetta. Og Tómas Ver, gríðarlega velværið og mikilvægt fyrir það. Þeir þurfa snöggt mark, Guðmundur. Þetta eru 2 mínútur, Bjarki Már Eilífsson. Brýtur undir Guðmund Hólmari. Já. Upplifði marktækifæri. Guðmundur. Nei, þetta var Garðar Sandsson. Guðmundur gefur Akureyringum vona glætu hérna í restina. Ein mínúta og 15 sekundur eftir. Jafnt í liðum. Garðar Sandsson reynir eitthvað réttlega þetta. Kristján Halldórsson vill ekki eins og hlusta á hann. Nei. Þetta var pjúra víti og 2 mínútur. Já, réttilega þetta. Bjarni. Og hann skorar. Bjarni, hann legur inn hjá Bjarna. 23-25. Bjarn. Sorglega nálægt að vera þennan. Mæta framalega. Akureyringar pressa. Hákamenn. Far ekki inn úr opnafærum. Jæja, opna vörnina. Já. Og Bjarki Már Eilífsson klára leikinn síns mér. Já. Bjarki Már Eilífsson klára leikinn eða með sinni 9. marki. Já, Hákamenn vinna boltan. Arnór splæsir í eitt gamalt og gott Hollywood þarna, reynir að fiska hreins út af. Já, það mikil. Mikil barátt í gangi, en leikurinn búinn. Taka leikhlið síns mér. Já, Norðamenn taka leikhlið. Heiðar Þór Aðalsteinsson. Þeir ætla ekki að gefast upp, það þriggja markamunur og 20 sekundur eftir. Já, hákomenn hafa verið sterkir hér í kvöld, það verður bara að segja þessu verið og það ekki oft sem að háká missi niður svona mikið fórskot. Nei. Það segja að það væri mjög slakur kafli seinni hluta fyrri hálfleik sem hafi gert út af leikinn fyrir Akureyringa. Já. En þessi Sigur Háká sýnir enn og aftur hversu gríðalega jöfn deildin er. Já, hún gerir það. Já, spár manna að Haukar verði einir á toppnum, þær eru þegar búin að rætast. Æ, þetta er búið. Já, það er vel spilað hjá Bjarna, Hreinsi var ekki alveg með á nótunum. Háká vinnur hérna 26-23. Í Íþróttahöllinni á Akureyri. Já, þeir fagna hér vel og innilega. Verðskuldaði sigur. Já, mikilvæg sigur fyrir Háká, þeir ná að brúa bilið og koma sér aftur á meðal efstu liða. Já, komum í 10 stig, einu stig eftir Akureyri. Og í dag byrjuðu á liði heimanna. Tómas Ólafsson, valið maður leiksins, Akureyri. Já, hann var hérna sammálaði. Já, sterkur í seinni hálfleik og hélt Akureyri gaf þeim hennar vona næsta. Já. Atli Karl Bakman, hann fær gullpokan. Já, ég er sammála því. Atli
skoraði reynda tveimur mörkum færri tveimur mörkum minna heldur Bjarki Már en hann var að skora oft gríðarlega mikilvæg mörk alltaf komið í þroti sóknarleik HK og var allega að klára þetta Já, hann heldum gangið til þannig fyrir utan Já Þannig að hérna, hann svo að maður segja hann að gert gæfum munni í dag Nei, Daníel Jörn Einarsson kistur hérna af öllum akkurinningum Já Það var raunnið að hrósa Garðar í Svansinni, hann til fína leik í dag Hann gerir það Ungu strákur sem hefur verið að bæta sig mikið Já Og ásamt Arnór í markinu Já Gríðarlega efnilegur strákur Kristi Guðmundsson Öskrarinn á hákanga sem að drífa sig Örgulega orðnir að senja í flug Já, beint í flug Maður kannast Boltinn í beinni með Mílu og Sport TV. Míla, lífæð samskipta. Vissir þú að það eru níu A-landslismenn í handbolta sem spila allir í ASICS? Nei, það ekki Herbert Guðmundsson? Arnar og Ívar, hvað þið að gera hérna? Við erum að selja hámark prótendrykk. Má ekki bjóða meistarnum að kaupa? Herðu, gjörðu svo gangi í bæinn. Hámark prótendrykkur fæst í fjórum ljúffengum bragðtegundum. Takk fyrir strákar mínir! Ætlaði þú ekki að selja honum hámark? Hvað hann keypti fernum? Arion Banki kynir nýjasta meistarverk Disney. My duty, and it's a big duty. It's not that kind of duty. I don't want to be the bad guy anymore. Why are your hands so freakishly big? Why are you so freakishly annoying? I could be a good guy if I wanted to. You can't mess with the program, Ralph. Who the holy hotcakes are you? Ralph. Ralph, Wreck-It Ralph? Yeah. I did not know that. Wreck-It Ralph, frumsýnd 9. november. Taktu þátt. Í leiknum Oh hello, is this thing on? Is anybody listening? A brand new day has begun Zero presents The Impossible Made Possible. Kabow! Nice dress you got there. Change your plans, baby. Velkomin í heim hátækni. Við bjóðum eitt besta úrval af sjónvörpum á landinu. Á tækniblokkinu okkar færðu nýjustu tæknifréttirnar utan úr heim. Við bjóðum frábært úrval af farsímum af öllum stærðum og gerðum.
Komdu í hljómskálan í verslun okkar og upplifðu sannkallaða veislu fyrir skilningavitin og við erum líka sérfræðingar í hátölurum og mögnurum. Hátækni. Framtíðin er hjá okkur. Við þjónum ólíkum þörfum fyrirtækja á öllum sviðum, tökum þátt í vexti þeirra og opnum dyr að hagkvæmu og vönduðu atvinnuhúsnæði. Við erum Reitir fasteignafélag. Arion banki kynir nýjasta meistaraverk Disney. My duty, and it's a big duty. Not that kind of duty.